Алтынньы ый 29 күнэ. Комсомол күнэ. Үгүс элбэх дьон, ордук аҕа уонна орто саастаах көлүөнэ дьылҕата комсомолу кытта ыкса сибээстээх. Комсомолга киирэн ыччат дойду олоҕун бары эйгэтигэр актыыбынайдык кыттара уонна бэйэтин дьылҕатын, дойду, норуот бүттүүнүн дьылҕатын иһин эппиэтинэстээҕин билинэрэ. Ыччаты түмэн, эдэр эрчими дойду сайдыытыгар туһулаабыт комсомол тэрилтэтэ бэйэтин кэмигэр олус улахан суолталааҕа. Саҥа былаас соруктарын олоххо киллэриигэ сүрүн күүһү партия уҥа илиитигэр комсомолга сүктэриллибитэ. Бу кэмнэргэ үлэлээбит комсомол чилиэннэрэ элбэх өйдөтөр үлэни ыыталлара, бэйэлэрин үлэлэринэн холобур көрдөрөллөрө. Сэрии уоттаах сылларыгар инники кирбиигэ комсомол сылдьара. Бэйэтин таһаарыылаах үлэтинэн, дьону тылыгар киллэрэр дьоҕурунан, кыаммат дьоҥҥо көмөтүнэн, бэриллибит сорудаҕы кэмигэр толорорунан дьонтон биир тутум үрдүк сылдьара. Сэрии кэнниттэн дойдуну чөлүгэр түһэрии, үлэ саҥа ньымаларын олоххо киллэрии, комсомол кэккэтин хаҥатыы курдук сүрүн үлэлэргэ комсомол инники күөҥҥэ сылдьара. Советскай кэмҥэ үгүс көлүөнэ ыччат комсомол путевкатынан олоҕор араас суолу туппута саарбаҕа суох. Хас биирдии оскуоланы бүтэрбит оҕоҕо кими үөрэххэ, кими производствоҕа ытыыран, олохторун суолун бастакы хардыытын комсомол ыйан биэрэрэ. Бу олоххо опыта суох ыччакка тирэх буолар эрэли үөскэппитэ саарбаҕа суох. Ол курдук, биһиги нэһилиэкпит комсомоллара ол кэмнэрдээҕи сылларын ахтан-санаан кэпсииллэрин истиэҕиҥ. Комсомол диэни ото биһиэхэ комсомолецтар ханаатахпытынан бары эдэр ааспытын Холкуоска үлэлээбит кэмнэрбитин анаан ааһабыт. Комсомолга мин 1968 сыллаахха ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан Бордоҥҥо үөрэнэ сылдьан киирбитим. 68 сыллаахха комсомол биэһон сыла диэн этэ. Ол аҕана комсомолга киирэргэ аһаастаах комсомолецтартан рекомендациялаах буолуохтааххын диэн этэ. Онно рекомендациябын Алексеева Елена диэн Миигиттэн хаастаах комсомолга биэрбитэ. Комсомолга ол хаҕынан оройуоннааҕы комсомол секретарынан ол хаҕынан Григорьев Дмитрий Григорьевич үлэлиир этэ. Кылааспытыттан алта кыыс буоламмыт грузовой массыынанан тиэллэн киирэммит оруолла хомсомуол күнүгэр райкомол дьиэтигэр киирбиппит. Онтон ол кэнниттэн хомсомуол ото күргүөмнээх үлэтэ ото оскуолаҕа оннук наһаа туох буолбатах эрээри ото хааландаҕа да хомсомуолга киирэн. Онтон хэт биир сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран хомсомуол путевкатынан диэн Тэҥкэттэн ону бүтэрэр бүтэрэрбитигэр икки икки кыыс этибит подругам Степанова Маргариталыын кэлбиппит уонна Бордонтон Тихонова Галина комсомол путевкатынан Тэҥкэҕэ үлэлээбиппит. Ол Тэҥкэ биригэ ол хаҕынан учаастак дэнэр этэ Тэҥкэ учаастакка Тэҥкэ учаастагар ол да инниттэн комсомол путевкатынан. Элбэх кыргыттар кэлэн үлэлээн ааспыттара. Мин өйдүүрбүнэн Матрос, Матросова Олимпиада Васильевна, Улаана Пахомова диэн этэ, Уйбанова Надежда диэн кыыс кэлэн хайын кэлбиттэрин өйдүүбүн булгунньахха баран ото дояркалаан үлэлэрин хаҕылаабыттара. Олимпиада Васильевна онтон манна Тэҥкэ уолугар Матросов Демьяҥҥа кэргэн таххан хаалан Тэҥкэ сис ыаллара буолбуттара уонна ол аҕынан ыччаттар бөҕө ферма үлэтигэр бары хомсомуол путевкатынан диэн тоҕо эрэ бары кыргыттар кэлэллэр этэ. Кэлэн ото дьэ фермаҕа үлэлээн комсомол ото ыйыытынан кэрдиитинэн ото үлэлээн хамсаан ааспыттара. Ол хаанааҕы комсомол комсомоллар диэн ото Үлэ бөҕөнү үлэлээбит, көрү-нары көҕүлүттэн туппут ыччаттар буолаллар этэ. Ол хаҕынан бөһүөлэги бары хомсомуоллар, хомуньуустар тутан олорор курдуктар этэ. Сотору-сотору Хомуньуустар мунньахтара буолар, хомсомуоллар мунньахтара буолар. Онтон биһиги кэннибититтэн 72 сыллаахха Жиганскайтан түөрт кыыс хомсомуол путевкатынан диэн манна хаҥа аһыллар бороон ферматыгар үлэлии кэлбиттэрэ. Ити билигин Тихонова Мария Михайловна ол хаҕана Самсонова Маша диэн этэ, Уйбанова Маша баар этэ, Спиридонова Настя баар этэ, Уйбанова Мария Гаврильевна диэн эбиэ баар этэ. Икки Машалар манна Тэҥкэ уолаттарыгар кэргэн таххан эмиэ ыал буолан Тэҥкэҕэ олохсуйбуттара. Кинилэр үлэлииллэрэ хаҕана Тэҥкэ биригээдэтэ ыччат комсомольскай биригээдэтэ диэн буолбута. Аны ити артах муосталаах фермаҕа Хомсомуоллар үксэ бары хомсомуоллар үлэлииллэр этэ. Наставниктара эрэ аастаах дьоннор буолаллар этэ. Биһиги ол кэмҥэ оторуус ферматыгар ол аҕына оторуус ферматыгар бүрсүлүөстээх ферма диэн этэ. Онно дайааккалаабыппыт. Ото комсомол ыытар туоҕар төһө да ыраах олордорбут буолар мунньахтарга, концерттарга тиһиги быспакка ото мэлдьи сылдьар этибит. Ол аҕана киинэ бөҕө буолар этэ. Комсомол күнэ диэн ото дьэ улахан бырааһынньык буолар этэ. Кыстыкка киирэн хаҕына хаҥа үлэһит ыччаттарыҥ кэлэллэр инньэ гынан ото дьэ комсомол күнүгэр бастакы кулуупка бырааһынньык дьэ хаҥа кэлбит ыччаттары көрүү-истии буолар этэ. Уонна эбээт комсомол күнүгэр концерт туруорар этибит. Концерт. Биһиги үлэлиирбит манна үлэлиирбит саҕана комсомол секретарэ Тихонова Галина. буола сылдьыбыта. Им Сусан диэн кулуупка үлэлиир уол үлэлии сылдьыбыта. Ол аҕынааҕы комсомол мунньахтара ото Тэҥкэҕэ буолбат, холкуос киинигэр Бордоҥҥо буолар, улууска буолар, онно делегаттар диэн бараллар кэлэллэр этэ. Ото комсомолга ото бөһүөлэккэ комсомол диэн ото ыччат бастыҥ араҥата буолар курдук. Ото уонна комсомолга ыччат барыта комсомоллаах курдук туохтанар этэ. Ото партия оннук ирдиир да курдук быһыылаах этэ. Коммунистическая партия ото дьэ эрэллээх көмөлөһөөччүлэрэ, резервэлэрэ диэн буолар буолуу. Комсомол ол аҕынан бэчээт эҥин урутуута чэпчэки республикаҕа эдэр коммунист диэн хаһыат таххар этэ уонна центральнайтан Комсомольская правда диэн хаһыат ону эбэһээт комсомол буоллун даҕаны урутуохтааххын диэн этэ инньэ гынан тоҕулаһаҕынан хаһыатынан эрэ холуну муомаһы билэр курдук ол саҕана билиҥҥи курдук ити туох бассаап эҥин диэ суох инньэ гынан ол бэчээти эрэ күүтэн ону ааҕан ото Манна араадьыйаны истэҕин, телевизор диэн инньэ аҕа сыллар диэки киирбитэ. Урукку хомсомуоллар билиҥҥи ыччаттарга холоотоххо ордук түмсүүлээх, көхтөөх, субуотунньук бөҕө онно сылдьаҕын да уонна полит үлэһиттэр диэн ото лекция бөҕө, дакылаат бөҕө, онно эбэһээт сылдьыахтааххын диэн. Ол хоппуоска үлэлии сылдьар кэммитигэр ити Александр Акимов Бордоҥ хоппуоска комсомол секретарь этэ, үлэтин онтон саҕалаабыта. Уонна ото кулуупка буолар мероприятиеҕа бары ыччаттары ото дьэ үөрүү түмсэр иһиҥ кулууп эрэ инньэ гынан үөрэ-көтө мустар буолар этибит үлэбит кэнниттэн киэһэ хойукка дылы бэлэмнэнии диэн Диэн ото көхтөөх баайдык үлэлээбиппит, сынньанар этибит. Ол аҕынан ыччаттар бөҕө аты иһиттэн Бордоҥтон оһуобанна кэлэн фермаҕа кэлэн үлэлээн ааспыттара. Үтүө күнүнэн! Мин комсомолга оскуола саҕана интернакка олорбутум. Это интернакка олорон үөрэммит киһибин бу. Ол иһин буоллаҕына оччолорго били үөрэхпэр Мэников оскуоламмын үөрэхпэр наһаа үчүгэй буолбатах этим, чиҥ орто үөрэнээччитим. Ол иһин били эрдэ комсомолга киирбэтэҕим. Комсомолга буола 16-табар, 17-бэр киирбитим. Хойут киирбитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран отто дьэ Жиганскайга туох мантан били комсомол путевкатынан Манна үлэлии кэлэр баҕалаах дьоннору хомуйа тиийбиттэрэ. Ону били эдэр ыччаттары мунньаннар барыбытын чэ элбэх оҕону мунньаннар барыаххытын баҕараҕыт дуо диэн били хаманнык условия тэриллэр, олорор, олорор дьиэннэн хааччыллаҕыт, үлэлиир сиргит быһаарыллан турар диэн курдук эрдэттэн чэ онно үчүгэй баатык кэпсээбиттэрэ. Үчүгэйдик кэпсээбиттэрэ, оттон биһиги бөһүөлэкпитигэр улахан эдэр оҕо үлэлиэн сөптөөх, үлэ да суох курдук этэ, ол оскуола кэнниттэн оҕону иһин биир туох үлэҕэ онно били фермаҥ диэн суох ол иһин ол оннукка баҕалаах да буолбутуҥ иһин оннук үлэҕэ кыайан үлэлээбэккин. Ото бэйэлэрэ үлэлии сылдьар кырдьаҕас үлэһиттэр миэстэлэрин туран биэрбэттэр бөҕө буо. Онон бэлэм условияҕытта дьэ үөрүүбүтүн кытта түөрт кыыс буоламмыт манна Сунтаар оройуонугар комсомол путевкатынан бороон көрө кэлбиппит. Онтон манна Бордоҥ сопхуос Тэҥкэ комсомольскай биригээдэтэ диэн онно саҥа тэриллэр этэ. Ол иннинэ биригээдэнэн олорбута, онно ити хабыс саҥа сөмөлүөт курдук маҥан хотон тутуллан, инньэ 500 чөкө төбө турар быһыылаах этэ. Хотон саҥа хотон тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Онно биһиги чэ уонтан тахса буоламмыт онно үлэлээбиппит. Биһигини били сүөһүнү көрө үөрүйэҕэ суох оҕолору сүөһүгэ ыстаҕас, хаастаах үлэһиттэргэ сыһыаран наставниктатан оннук үлэлээбиппит үчүгэй баайдык. Чэ комсомол сылларым наһаа үчүгэйдик ааспыттара дии саныыбын. Саамай үчүгэй саастарым сүүрэр-көтөр, мэник-тэник, Куометэкэ хаастарыҥ оһуобай үчүгэйдэр буоллаҕа билигин хааһыран олорон санаатахха онтуҥ күндү баҕайы. Билиҥҥи кэмҥэ комсомол диэн баара эбитэ буолта буоллар диэн баҕара саныыбын. Дороолоруҥ, мин Кириллина Розалия Алексеевна диэн оттон Сунтаарга олорон оскуоланы үөрэнэн оскуоланы иһин бүтэрбитим. Ол оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан биир күн ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына бары хомсомуолга киирэҕит диэбиттэрэ. Ону мин хайдэрэ комсомол диэн олох примернай биэс сыана үөннэр иһин оҕо буолуохтаах диэн санааммын мин киирбэппин комсомолга биэс биэс сыанаҕа үөрэммэппин диэммин аккаастааммын ахсыһы бүтэрэрбэр биирдэ киирбитим онон ахсыска хаҥа киирэн итэхпитинэ ол инник диэбиттэрэ онтон комсомол тугар ото дьэ оҕолор бары ол хаҕанаах оҕолор бары көхтөөх үлэһит Ол онно манна ферма үлэтигэр иҥэн тахтарына иһин баран үлэлэһэн кэлэр иһин этибит. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран үөрэххэ ол саҕана комсомол путевкатынан совхозтарга ыыталлар этэ. Онно мин киирсэммин үс буолан манна Тэҥкэ диэн нэһилиэккэ Бордоҥ холкуоска үлэлии кэлбиппит, бороон көрө. Ол онно хабыс саҥаттан икки сылын хаҥа үлэлээн эрэр хотон диэбиттэрэ, комсомольскай туох диэн. Онно кэлэн баран бороон тутаммыт үлэлээбиппит. Ол үлэлии сылдьан бастакы сылбытыгар үчүгэй үлэбитин иһин ВДНХ-ҕа путевка биэрэннэр күлэйдэтэ ыыттара. Ону наһаа өйдүүбүн, билиҥҥи дылы саныыбын ол ВДНХ-бын. Уонна комсомол тугунан активистка буоламмын дуу или хайдах дуу комсомол сэкирэтээринэн бу Тэҥкэҕэ үлэлээбитим. Онон ол саҕана бу Тэҥкэҕэ наһаа элбэх эдэр ыччаттар бааллар этэ бары атын-атын иһиттэн кэлбит буолан олоҕу да. бары бииргэ сылдьаммыт үөрэ-көтө үлэлээн манна кулуупка туох бөҕөнү кулууп үлэһиттэригэр көмөлөһөммүт араас мероприятиелары ыытар этибит. Уонна оттон комсомол диэн отто урукку биһаҕына ото туох да диир кыах наһаа үчүгэй этэ. Билиҥҥи курдук буолбатах курдук дии саныыбын урукка турукку. Онон комсомол буола сылдьыбыппыттан аһара диэн үөрэбин. Үтүө күн буоллун, бүгүн Үһүйбэһэт түстүөла икки хонугунан убаастыыр комсомолбут 105 ыла туолаары турар. Онон комсомол туһунан кэрэ өйдөбүлбүн кэпсии түһүөхпүт. Комсомол бэйэ кэргэним Валентина Ариановналыын ото комсомол үлэтин үгэнигэр олорбуппут. Онон комсомол диэн иһиттэхпитинэ эдэр сааспыт күүрээннээх үлэ-хамнас, истиҥ сыһыан, үөрүү-көтүү, кэллэктиип диэн өйгөр көтөн түһэр. Комсомолга минута 66 сыллаах улаата 15 саастаахпар киирбитим. Олорохторо үчүгэй активист оҕолор 14-тэригэр да киирэллэр этэ. Мин ол мэниктээн оҕус киһи буоламмын улаххыс кылааска үөрэнэ сылдьан киирбитим Маарыкылга. Улаана Дмитрий Никитич Григорьев буоллара да секретарь. Устаабы үөрэтэн, долгуйар бөҕөнү долгуйан, оскуолапта уонун дьоһун тааҕы киирэн, комсомол билиэтин үрэхпит уктум диэн дьаһаллаах ылан үөрбүппүт көрбүппүт. Комсомол ортото ол аҕана барыга бары баар этэ, хомуньуустар холбуйар комсомоллар диэн буолар инники айаннаан. Кэлин ол хотуулаахтык комсомоллаан тугу даҕаны кыайбата кыайбытын көстүбэт этэ эрээри орто дьон ахааныгар киирсэн орто дьон үлэ күүрээннээх үлэ буоллаҕына тула онно үлэҕэрдээн олоруум үлэтэ-хамнаһа олоруум орто дьон бары дьону кытта тэҥҥэ үлэлэһэн-хамнаһан күлэн-үөрэн үҥкүүлээн ыллаан туойан илдьиппит кэрэ өйдөбүл эрэ буолааччы. Ол хаҕанаата принцип туох диэн этэ аттыгар хаалыылаах диэн ол аата киһиттэн хаалыылаахтааххын хаалар киһи инники үлэ хамнас буола илдьэ дьону батыһан үтүө холобурга батыһан хомсомол бэрдэ буолуохтаах онон улаҕана үлэ хамнас элбэҕэ да бэрт этинньэҕинэн улаҕана көлүөнэ үлэттэн дойду үрдүнэн буолар үлэттэн оройуон үрдүнэн буолар үлэттэн олох туора турбатахпыт. Ото чулууттан чулуулар бааллар этэ орто баайыылаах хомсомуоллар иһин биир олох хайдыытын өйөөн убаан кэллэхпит. Ол аҕынааҕы комсомольскай уотунньуктар, коммунистическай уотунньуктар, саһаан кэрдээнигэр, үөһэ бискэ аһылыгар, хотон хаарын түһэрэн кыра үлэтиттэн саҕалаан көхтөөх баҕайытык бараллара. Ол уотунньуктар билигин ити күөрэс гыннахтарына билиҥҥи да ыччат оннукка үөрэнэн уотунньуктар диэни өйдүө убаастыа быһыылаах. Онон аныгы көлүөнэлэр уотунньук диэн уолтатын түһэрбэккэ сайыннаран иһиэххэ наада. Манна истэ истэн тухары уотунньук буоллаҕына ыччаттар көхтөөхтүк ыйдаллар эбит. Онон ол 19-та сүүрбэһистэ үйэ эдэр дьоно атылыыллар ба. Ким эрэ көҕүлүүр, ким эрэ туохтуур халайар буоллаҕына күүрээннээх үлэ барар ба. Онно тохопсоболунан ол хаҕана карьера оҥостор киһи диэн угаан кэлиэтэтэ. Ол комсомолунан таххыбыт дьоннор элбэхтэр. Олор ити Акимова Александр Көстөкүнэбис Бордоҥ хоско секретарь, комсомол секретарь этэ, онтон райкомолга секретарьдаабыта, онтон обкомолга, онтон ити сенаторга тиийэ Вице-президеҥҥэ тиийэ үрдээн ото дьэ суруйатыгар үлэлээн кэллэ. Манна Тэҥкэҕэ комсомолу кытта коммунистар өйдөбүллэрэ диэн сиэптээхтэрбит этилэр. Райкомол райком үлэһиттэрэ инньэ гынаннар хайын кэлэн манна оппутун кээһэн оттоон хотоммут тутуутугар көмөлөһөн бары утума тарда дьоннор тэҥкэнэһэр кэхситэн үөһэттүгэр кэнсиэт ааҕан Николай Николаевич Спиридонов аан дойду балаһыанньатын кэпсээн чэ райкомнары райкомоллар кэлэллэрин иһиттэхпитинэ үөрүү бөҕө буолар. Ол кинилэр тутуулары билиҥҥэ дылы тутуһаллар тураллар. Улаҕаны мин суоппар этим, акыымап буоллаҕына комсомол секретарь дьэ күрүө аанын аһаары гыннаха райкомнар «О, комсомол вперед, аанаас уоппар олордун» диэннэр дьэ били киһиргээн эттэххэ акыымакка аан астара сылдьыбыт киһиммин массыынаҕа аанаас сап диэн дьаһайбытым да диэн турдахына уунабыт буолуох курдук. Онно ол истигэннэр этэ комсомоллар коммунистар бэриниилээх аллааттар этэ. Оттон манна нуччулуу комсомоллар бааллар этэ Кириллина Валентина Ивановна, Тихонова Галина Федотовна комсомолтан үрдээн партия чилиэттэрэ буолбуттара. Мин баҕас ол онно чугаһыы да сатаабатам, чугаһаппатахтара этэ диэххэ. Онон чулуулар үчүгэйдэр комсомолга киирэллэр этэ. Кэргэним эмиэ үлэтигэр үчүгэйин комсомоллартан элбэх наҕараадалааһын иһин хомуньууска киир диэхтаабыттар манна оҕонньордоох хомуньуус буолуом дуо диэбит хомуньууска киирбэтэҕэ комсомолунан бүппүтэ онон үчүгэй дьону өрө таһааран болҕомто уураллар этэ ити Владимир Африканович билигин Россия геройа буолла дии Валентиналыын обкомол бочуотунай грамотатын тэҥҥэ ылаллар этэ онтон ити комсомолунан үлэтинэн хайдах курдук үөһэ үрдэлгэ таҕыста Владимир Африканович Ону Владимир Африканович биһиги аны тэҥҥэ үлэлээбит биһигиттэн туох да чорбооһуох курдук киһи үлэттэн дьоллонон итиригэр аат уол ылан үлэлии-хамныы дьартым эһиги көлүөнэ дьон үөрэбит этэҥҥэ доруобай өттүнэн Онно комсомоллар мунньахтара диэн грузовой массыына тиэллэн тулукка уһулланан Бордоҥҥо баран кэлии кустубут мунньахха үчүгэйдэр оройуоҥҥа баран ол барыта көр-нар ырыа аргыстаах буолар этэ күлүү-алгыы ону билигин аһарахтаан игин ол билигин иномарканнан начаас тиийбитин иһин улахан грузовой массыынаҕа олордохуна улахан дьоллоох киһинэн ааҕынар. Тугунна отделганы тулуунан аптаһыдьан кыргыттар сылаастарын эдэр саас ылаһыйтары тоҕо куһаҕан буолуой да эмээр имэрийсэр да дьоннор бааллара буолуо ыччаттар ону ким көрүүтэ баарай ол тулууп иһин онно онон консолу аһары убаастыыбын уонна билигин Россия президенэ да буоллун дойду салайааччылара да буоллун эдэр ыччакка комсомол курдук туох эрэ тэрилтэ наада дии буоттара иһиллэр буотта үчүгэй пионерия комсомол бу биһиги көлүөнэ киэн туттар көстүүтэ буолар Зинаида Валентиновна холкуоска комсомол секретардаабыта билиҥҥэ дылы үлэ сылдьар Татыйыына биир тутаах киһи быһыылаах онно үлэлээбит комсомоллар Дмитрий Никитич Григорьев, Алексей Афанасьевич Афанасьев, Хава Афанасьевич Савинов биһиги сылбытынан туһаналлар этэ Хава Афанасьевич Күүкэйгэ билигин даҕаны үлэ үөһүгэр абылаҥар ылларан сылдьар истэн үөрэбит уонна дьэ комсомоллар үтүө дьоннор халайан олорбуттарынан холобур буолаллара. Отубу мин Валентинам отубу Кавказская пленница диэҥҥэ кэпсэнэрин курдук спортсменка, комсомолка диэбиттэр да комсомол этэ просто красавица диэбиттэр ону комсомолга хайда үлэлээбитин отубу Үтүө күн диэххэ. Мин комсомолга хэттуон биир сыллаах маннытын кээккиирбитим. Онно били хеттоһыллаах оскуоланы бүтэрбитим. Онтон били школа производства вуз диэбит курдук девиһинэн онно үөрэммэтээм эрээри оскуола кэнниттэн үлэлээбитим. Онтон дьэ оннук оторуска дояркалаабытым. Онтон хеттон хеттон алтаһыллаахха Ыал буолуохпар дылы дьоһуннук үлэлээн сылдьыбытым. Илин элбэхтэ үлэлээбитим, ыччат комсомольскай ферматыгар. Онно 73 сыллаахха комсомольскай путевканан Югославия бара сылдьыбытым хаамай улахан өйдөбүл комсомолга сылдьарбар. Онно Югославияҕа киирбэччэ буоламмыт Саха сириттэн баран сылдьыбыппыт оҕолортуун атын улуустартан. Югославия үс улахан куоратын күүлэйдээн наһаа үчүгэйдик өйдөөппүт. Уонна туох Владимир Априкановтыын кини маякка дояркалыыр этэ, дуойардыыр. Баллаан оторуска ол сылдьан бу туох диэни удасты туох этэй молодой гвардеец пятилетки диэн иһэр 15 сыллаахха Володялыын бииргэ ылбыппыт. Бордоҥ туох Хунтаарга киирэммит бу баар значоктаах этэ онтукайын оҕолор бүтэрбиттэр Убай маннык. Ээ, онтон буоллаҕына Удани девятая пятилетки диэн эмиэ баар. Дьэ уонна ол бу областной, улуусная грамоталар бааллар дьэ бу комсомолга сылдьан үлэлиирим кэмигэр. Дьэ холбоннук наһаа үчүгэй этэ эдэр ыччаттар көхнөм буолан бөҕө үлэлээбиппит хамнаабаппыт диэххэ дьэ оннук. Илина Люция Иннокентьевна, Илин Борис Иннокентьевич курдук эдэр ыччаттар путевканан Германияҕа тиийэ бараллара. Кырдьаҕастар буоллаҕына Будуҥхааҕа бараллара, иккитэ үстэ барбыт кырдьаҕастар бааллар этэ. Онон көҥүл ол дьоллоох кэмнэр этэ. Онон үлэни өрө тутан ааспыт көлүөнэ буолабыт. Уонна биһигиннинээҕи көлүөнэ. Үтүө күнүнэн барыгытын кэлэн иһэр комсомол күнүнэн эҕэрдэлиибин. Мин аккыска үөрэнэ сылдьан комсомолга киирбитим. Наһаа долгутуулаах күн, күн этэ. Ол бастакы экзамеммитин онно туттарбыппыт диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Бирээминэ билиэтинэн бэлэмнэммиппит. Аахтаах, онтон икки кылаас буолан А, Б буолан Хунтаарга киирбиппит грузовой массыынаннан. Онно киирэммит дьэ хаһан киирэрбитин күүтэн турабыт, ону биир-биир ыҥыртаан киллэрэллэр. Онтон мин киирэн бараммын долгуйаммын долгуйарым да ырайбыттан көстөрө буолуо. Хаһыс билиэт ыламмын эппиэттээбиппин да өйдөөбөппүн. Онтон боппуруостары ыйыппыттарыгар эппиэттээн истим. Онтон биир ким эрэ ыйытта Хунтаар оройуона тугунан дьарыктанарый диэтэ. Оо дьэ туох тылбын наҥаастым, ханыыха таҥҥабыстым, ыксаатым, онтон ынах сылгы диэтим. Ол аата тыа хаһаайыстыбатынан буо диэ. Онно диэбитэ үөрэн өлөстүм, аһаа тыа хаһаайыстыбатынан диэтим. Онтон чэһэп үчүгэй диэн баран таһаардылар. Хайдах ааны да булан тахыппын өйдөөбөппүт. Дьэ оннук комсомолга киирбиппит аһара долгутуулаах күн этэ. Онтон ахсыһы бүтэрэн баран туохха оторууска арыыһыкка эдьиийбэр көмөлөһө тахсыбытым. Степана Маргарита Никифоровна онно арыыһыттыыр этэ. Онно бүрүсүлүөстээх ынахтар буолан туоххун күөгэйгин оргутаҕын игин таһырдьа туох это оргуйа турар ууга бүтүөн угаҥҥын оргутаҕын. Онтон туохха бордоҥҥо ыытар этибит. Ото онно наһаа үчүгэй били барыта эдэр ыччат буолан аһары үчүгэй баай этэ. Уонна били оторууска сүөһү да элбэх этэ, кырдьаҕастар эмиэ бааллар этэ, хаастаахтар. Ото мин хана би хакка ону кырдьаҕастар диибит даҕаны эдэрдэр буолуо. Ону биһи кырдьаҕастар диир этим. Ону тан туох наһаа үчүгэй коллектив этэ. Онтон туохха ол сырыттахпытына арай биирдэ. Ынахтарбыт бары парадтаан кэллилэр. Биир-биир-биир арай биир ынах кэнниттэн хугуруһан кэллилэр. Хайда хайда диэн буолла онтон бөртөлүөт көттө. Онтон ол бөртөлүөт ханна эрэ баһаар буола турар диэтэ. Онтон ол инньэ диэбитигэр ол били туохтарбыт дьээдьэлэрбит хомуллан бардылар. Онно баһаар умуруора. Онтон туохтара бөртөлүөтүнэн ол били парашюттаахтары парашюттаах пожарниктары түһэрэллэригэр дьэ онно сүүрдүбүтэ ыраах баайы. Ол пожарниктары көрөөрүбүт. Онно били ол хакка барыта интэриэһинэй ба. Онно дьэ парашютунан ыстанан түстүлэр. Онтон дьэ дьэ оннук аһары үчүгэйдик үлэлээбитим. Ол кэнниттэн дьэ били онус кэнниттэн урукку кэмҥэ били школа производства вуз диэн ыҥырыынан дьэ туохха дьиэбэр үлэлии кэлэбин диэн тэҥкэҕэ кэлэбин диэммин үөрэххэ барбатаҕым. Ол дириэктэри ким Баһылай Никитич Эпсиэв этэ. Ол киирэн кылааска олордохпуна киирэн үөрэххэ барбаккын дуо диэн дии сатаабыта. Ону һуо барбаппын отой Тэҥкэҕэ бараммын диэммин Тэҥкэҕэ үлэлии таххыбытым. Таххан ыанньыксыттынан дьэ үс сыл үлэлээбитим. Ону бастаан эмиэ ол Оторууска туохха хайылыкка үлэлээбитим. Эми онно эмиэ наһаа үчүгэй этэ отой били туохха барыта били романтика курдук туохха өрүскэ талахтар быыстарынан дьэ уу кэлэр этэ. Онно били куйааска онно эбэһээт күнүскү ынахпытын иини хайаан барыммыт онно купааһылыы киирэр этибит. Отой ол туох отой айылҕата туга отой харахпар баар курдук билиҥҥээҥҥэ дылы. Онно дьэ урут хастыы сүүрбэ биэстии 18-тыы 25-тии ынаҕы көрөр этибит. Оскуола кэнниттэн хайдах үлэлээбиппин өйдөөбөппүн, отой хаһан даҕаны ынаҕы ыабатах киһи дайааккалыы таххыбытым. Онтон ол кэнниттэн кыһын Харыал диэн фермаҕа бу тэҥкэ өттүгэр таххан үлэлээбиппит. Онтон үлэлээн биир сыл үлэлээн баран иккис сылыгар Нээлбиктэҕэ ол ыччат комсомольскай туоҕа баар этэ, онно баран үлэлээбиппит. Бука бары туох да эдэр ыччаттар этэ онно. Онно наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит, онтон үс сыл бар тэҥкээ кэлэн аҕабын атыыһыттыыр этэ, онно үс сыл уоппуска ылбакка сылдьыбытын иһин ол атыыһыттаан ону холбуйбутум. Холбуйбутум. Онтон һааскытыгар буоллаҕына дьэ үөрэххэ барарга сананан кыргыттары кытта кэпсэтэн Хабаровскайдааҕы пединститукка барбыппыт. Онно баран туох путевкабын ол это туох направлениелар направлениелар этибит да. Онно Бордоҥнооҕу ол били комсомол секретаря киирбитим ол Акимов хаҥа талыллан кэлэн үлэлии сылдьар кэм этэ. Онно кини буоллаанан Красноярскайга барыаххын онно пединститут баар хахалары элбэхтэри Красноярскай наһаа үчүгэй диэбитэ. Ону ээ уох ол туохха барабын диэн Хабаровскайга уһуруттарбытым онтон онно баран ол пединституппар кыайан били киирбэтэҕим. Онтон туохха сибээс электротехникум связи это киирэн үс сыл үөрэнэн кэлбитим. Үтүө күнүнэн күндү эдэр ыччат, аҕам саастаах мин көлүөнэлэрим. Бүгүн оттон улуу комсомолбут 105 сылын туолар күнэ сыла, онон оттон бу үбүлүөйдээх сылга биһигиттэн бу эдэр ыччаттарбыт, култуурабыт үлэһиттэрэ бэйэҕит тускутунан ахтыыта оҥоруҥ диэбиттэригэр үөрэ-көтө, оттон ол саҕана эдэр сааспытын санаан, ахтан ааһыахпын баҕарабын. Оттон оҕо-оҕо курдук улаатан, бастаан первый кылааска бүтэрэрим аҕын октябренокка киирэн турабын. Онтон октябренокка киирэн баран пионерга киирбитим. Пионерга киирэн баран эмиэ үчүгэйдик сылдьан бары өттүгэр активнай кыттыыны ылбытым кэнниттэн ахсыс кылааска сылдьан комсомол кэккэтигэр киирбитим. Бу комсомол кэккэтигэр киирэрбитигэр оттон наһаа киһи долгуйар этибит. Бу манна элбэх ол саҕана партия иэстэрин, комсомол иэстэрин, ылларын барытын билиэхтээх этибит. Комсомол орденнарын, устаабын барытын биһиги ону билиэхтээх этибит. Ону үөрэттэн барытын билбиппит кэннэ үөрэхпитин көрөн, атын спортивнай даҕаны оскуола үлэлэригэр активнайдык кыттыыбытынан көрөн бу комсомолга киирэр этибит. Онно киирэн баран мин бу пионерга өстүмэ киирэн бараммын октябренок баһаатайдаабытым. Онно первый кылааска киирбит оҕолорго тан ити пионерга киириэхтэригэр дылы октябренок баһаатайдаабытым. Онтон пионерга комсомолга киирэн баран, ол уже кылааһым оҕолоругар салгыы пионер баһаатайдаабытым. Дьэ ити курдук орун-орунуттан кэпсээн истэхпитинэн, миигин комсомол, оройкуом комсомолугар комсомол секретарэ билигин Москваҕа үлэлиир Саха сирин представительствотын биир баар-суох улууспут, өрөспүүбүлүкэбит Арассыыйа даҕаны киэҥ биллэр туттар киһитигэр Акимов Александр Константинович тахсан, биһиги киирэр оҕолору кини тутаттаан, кини илиититтэн биһиги билиэппитин, бу значокпутун кэтэн турабыт. Онон мин дьоллоохпун дэнэбин. Киниттэн бу кини илиититтэн бу ылбыт билиэппин, ылбыт значокпун күн бүгүҥҥэ дылы киэн туттабын. Онтон ол салгыы үлэлиһиртахпына производственнай баһаатайынан үлэлээ диэбиттэрэ. Онно эмиэ ол кылааспар оҕолорбор түбэспитим. Салгыы инньэ гынан ол оҕолору оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы мин кинилэргэ производственнай баһаатайынан үлэлээбитим. 1981 сыллаахха пионер күнүгэр Миэхэ анал Россия тугуттан бу знак кэлэн турар «За активную работу» диэн бу комсомол значога уонна пионер киэнэ холбоһуллубут бу бастакы аамай үрдүкү наҕараада. Онтубунан мин киэн туттар этим. Күн бүгүнүгэр да киэн туттабын. Бу маннык знак ылбыт уонна мин санаабар суоҕа буолуо дии саныыбын. Баҕар кэлин ким эбит ылбыта буолуо. Онтон комсомол бүтэһик сийиэһигэр Дьокуускайга буолбутугар барарга илдьэ барбыттара. Ол онно бараммын Сунтаар улууһун аатыттан биһиги бу эдэр ыччаты көлүөнэни иитэргэ бу пионер, октябренок, комсомол диэни сүтэри уһуохтаахпыт. Биһи ыччаттарбыт туохха эрэ эмиэ кинилэр салгыы үөрэнэн, кинилэргэ үүнэн, кинилэргэ бу холобура бу киһи холобура бу оҕо кыһаллан иһэр. Ол кини үөрэҕэр даҕаны, үлэтигэр даҕаны хаамай туһалаах диэн оттон итиннэ бараммыт ол мунньахха Сунтаар улууһуттан уонча этибит. Ол даҕаны атын да улуустартан бары эмиэ итиннэ элбэх киһи тыл эппитэ. Но хомойуох иһин ол иэспитигэр, ол конференцияҕа бу комсомол бүтэһиктээх конференцията буолбута. Билигин дьэ ыччаты иитэргэ мин санаабар аһара ыарахаттардаах. Диэх курдук холобура биһиги Октябренокка киирээри кыһаллабыт, туох баар бэрээдэкпитин көрүнэбит. Онтон пионерга киирэргэ көрүнэбит бэрээдэкпитин. Онтон комсомолга киирээри бэрээдэк көрүнэҕин. Онтон комсомол кэнниттэн партия киирээри. Инньэ гынан этап этабынан холобура бу курдук сүһүөх-сүһүөхтэринэн киһи итиннэ холобур бэйэтин даҕаны бэрээдэгин көрүнэр, бэйэтэ да дьоҥҥо көмөлөһөрүгэр игин хайдаара санааҥ үөрэ-көтө уонна чэбдик сылдьар. курдук буолар этэ. Холобура, уолаттар итинниккэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллар этэ. Уонна этэр буоллар, холобур, биһиги комсомолга сылдьан, комсомол субуотунньугар, Өктөөп субуотунньугар үөрэ-көтө тахсар этибит. Ити бырааһынньыктарга биһигини Нээлбиктэ ыччат комсомольскай ферматыгар бырааһынньыкка биһиги оскуола биһигини онно илдьэн баран кинилэри солбуйар этибит дуойардары, бостууктары, тарбыйаҕа аһатааччылары бараммыт солбуйан кэлэр этибит. Онно наһаа үөрэ-көтө барар этибит. Эбэһээт биир эмит учуутал барсар этэ. Инньэ гынан да бары ол туохтарбытын ханнык гына хайдах ыахтаахпытын билэн онно баран үлэлиир этибит. Мин холобура ынахха хаһан да ыһыстыбатах киһи ынахха хотоҥҥо тиийэн баран аан бастакы ыһырыым. Хотоҥҥо саах күрдьэрбэр нөҥүө өттүттэн туран күрдьэн аахпын күрдьэр этим. Онтон арай ол турдахпытына биир уолат доо бу ынах биир эрэ эмиийдээхтэ Э хайдах оннук буолар дьэ түөт эмиийдээн баас биллэр. Онтуларбыт олохто оҕуһу тутан эккирэтэ сылдьаллар эбит. Ноколор оҕус батта диэһий буолла. Онтон оһырдьа халкыантан арай биир киһибит таҥнары кэнниттэн олоруннаҕын ыаллара хапхай аата тэппэт тубу эйигин диибит. Онтум кыаһылаан бу кэнниттэн олорон ыаллар дьэгин араас бары буолары көрөрдүк. Били ынах хаһан да сыстыбатах дьоннорутта ким хайдах Ону биир ол биир учууталбыт үс хотон тухары бартыһыыр эккэлиһирдэрин барытын үспүөйдээн тиийэн кэлбэт этэ. Тотоһук хоннук гынабыт иһин холбуйан, иһин ынахтары аһат көрөн аһаталаан, тарбыйахтарбытын эмтэттээн, иһин ол күн холбуйар кэлэр этибит. Уонна онтубутугар наһаа үчүгэйдик биһиги кулууптаах эрбиттэ ол онно оонньоон көрүлээн түүннэри сылдьан ыллаан-туойан, оонньоон кэлэн сарсыардааҥҥы ыаммытын ыам бүппүппүт кэннэ дьэ биһигини ол бүппүт дьоннорбут кэлэллэр этэ, кэлэн ынахтарын көрөллөр, туталлар уонна дьэ оҕолор үчүгэйдик ыабыккыт, үчүгэйдик көрбүккүт, аныгыска эмиэ кэлээриҥ, ээ үөрүүнү кытта кэлэбит буо диэммит оннук эмиэ барар этибит, онтон Өктөөп бырааһынньыгын көһүтэр этибит, Өктөөп бырааһынньыгар эмиэ кэлэр этибит, Кэлэн эмиэ онтон иһин үөрэнэммит, дьэ бары иһин киһилии ыыр, киһилии хаах күрдьээр, тарбыйахтарбытын аһата гынан ол тарбыйахтарбытын бэлиэтиир этибит. Исписээннэ дьиэттэн чоҕуйдатахха, били иккиһин эмтэримэ аһатымаары, иккиһин аһаттахха иһэ тоҕо барыан сөп буолуо иннинэ диэннэр ол баралларыгар чохто дьатаххаарын дииллэр, оччоҕо дьатахха биһиктиир эбит эмтэрбит. тарбыйахтар аһаппыт тарбыйахтарбытыгар. Уонна комсомол таһаамай биһиги саҕана хаамай үчүгэй эдэр ыччаттар кэммит. Мин бу комсомолга сылдьаммын үөрэххэ киирбиппэр эмиэ бу комсордаабытым, бу культпросвекка киирэн бу ону бүтэриэхпэр дылы. Онтон кэлэн бараммын эмиэ комсомол экиртэ Бордоҥноох комсомол экиртээри үөрэххэ барбыта ону холбуйтарбыттара. Ону бу кыттыми кулуупка инньэ гынан кыл аҥаара курдук бу комсомол секретарин эмиэ холбуйан турабын. Ол сылдьарбар Бордо холкуос кииннэммит бу Тэҥкэ, Илимниир, Бордоҥ, Хадан, Толустой биир холкуоска киирэллэр этэ. Ол иһин олор комсомоллары бары хайын аайы эмиэ баран эбэһээт көрсүтэлээн, бузнуостарын ыйытан, ким хайдах үлэлии сылдьары, ким бэрээдэк кэспит буолуну көрөн, кэпсэтэн кэлэр буолар этим. Ол быыһыгар агит биригээдэҕэ барабыт, ол агит биригээдэҕэ сылдьан ол быыһыгар эмиэ хомсомуолун туһан тута сылдьабын. Дьэ оннук үлэлээн тиийэн оттон бу хомсомуол үс сылыгар оттон бу ол сааскы үчүгэй кэмҥэ үлэлээн ааспыппытын билиҥҥи да ыччаттарга иһин сүбэ-ама биэрэрбитинэн көрөн-истэн буолта бу 100 сыллаах юбилейга бу мэтээл биэрбиттэрэ. Инньэ диэн тынартан бу комсомол күнүгэр бары ол саҕанааҕы ыччаттары, биһи көлүөнэ дьонун, аҕам саастаахтарбытын барыгытын комсомол 105 сыла туолбутунан өссө төгүл үөрэн-көтөн туран эһигини эҕэрдэлиибин уонна хаһан даҕаны эдэр сааскытын умнубакка эдэрдии эрчимнээхтик сылдьаргытыгар баҕарабын. Үтүө күнүнэн так үөрэннэхтэрбин комсомол күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Бүлүчээн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. 1969 сыллаахха бастакы кылааска киирбитим уонна дьэ онно ырааза биһигини октябренокка киллэрэллэр этэ. Үһүс кылаастан пионерга ылыллар этибит. Дьэ онно араас сбордар, горн, барабан игин знамя игин диэн элбэх кэмнэр ааспыттарын кэнниттэн ахсыс кылаастан биһиги биһигини бастакы туохха сүһүөххэ комсомолгалааһыҥҥа хапсаммыт киирбиппит. Онно эбээт ол барыгытын диэн ылбаттар этэ. Бастаан үчүгэйдик үөрэнээччилэри, үчүгэй бэрээдэктээх оҕолор ылаллар этэ. Онно биһини Хунтаарга киллэрэн, дьэ онно хааскаҕа түһэн, комсомольскай билиэппитигэр хааскаҕа анаан түһэ дьэ бары тобус-толору автобуска кутул химиллэн киирбиппит. Онно биһи ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьыбыппыт. Онно токкус, онус кылаас уолаттара эмиэ бааллар этэ. Ол кинилэр хойут ылыллыбыттара буолуо комсомолга. Дьэ, ол комсомолга киирбиппитин боруоста бары астыммыппыт аҕай кылааспыт оҕолоро игин дьэ үөрүү-көтүү, значокпут кылабачыйан үчүгэй эбит быһыылаах этэ. Дьэ, комсомол диэн дьэ хаамай бэрээдэктээх буоларгын дьэ билинэр курдуккун. Уонна ол оскуола үөнэр уонна маннык киниискэ биэрбиттэрэ туох комсомольский билет диэн. Онтон хаас кыра хааскалаах, онно ый аайы оскуола үөнэ сылдьаммыт ол иккилии кэппиэйкэ төлүүр этибит. Онтон 1979 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиппит, уже онно оскуоланы бүтэрэр кэмҥэр ол икки эрэ хаччындан төлөөбөккүн. Үөрэнэр буоллаххына ол студенческайгынаан, онтон үлэлиир буоллаххына үлэлиир хамнаскынан ол туох взнос төлүүр этибит ыйга. 79 сыллаах оскуоланы бүтэрэрбэр биһиги ол билиҥҥи курдук барыгытын үөрэххэ ыыппаттар этэ. Олох үчүгэйдик, чыҥха олох үчүгэйдик түөрт-биэс ыана үөнэр оҕолору үөрэххэ ыыталлар этэ. Мин аһара оннук түөрт-биэс үөнэр оҕолор кэккэлэр киирбэтим эрээри үчүгэй ортолорго киирэртим олуһун били оҕотох ийэ, элбэх оҕолоох ийэ оҕотун ахсаанна киирэр буоламмын миигин үөрэххэ барарбар ыыппыттара. Онтон ол үөрэххэ барарбар чэ ханнык үөрэҕи таларбын оччо толкуйдаабатаҕым ону хахатылын учуутала Светлана Прокопьевна миигин хахатылыгар үчүгэйгин хоһоон үчүгэйдик ааҕаҕын диэн хахатылыгын учууталыгар туттарсабар диэбитигэр чэ онно холоно барбытым. Ол баран бараммын миэнэ экзаменин кэмигэр ыалдьан хааламмын кыайан экзамен барбатым. Инньэ гынаммын дьэ экзамен оһуохха били иискэнэр үөрэнэ киирдим күһүн. Аны онно буоллаҕына били тулаайаҕын оҕолор уопса дьиэ биэрэбит диэннэр уопса дьиэҕэ тиксибэтим. Икки автобуһунан сылдьар ыраах баһиргэ били эдьиийим аах олорор сирдэригэр сылдьа сатаан бараммын киһи хараҥа куттал дэбэрдэниин хаһан дьиэҕиттэн таххыбыт оҕо ийэбин да ахтаммын дьиэбэр төннөн кэллим. Дьол төннөн кэллиҥ даҕаны бүттэ. Икки сыл пиэрмаҕа эбээ дайаакалыы киирэҕин, атын үлэҕэ эйигин киллэрбэттэр даҕаны. Уже ыанньыксытынан киирэҕин. Сорох били бииргэ үөрэммит оҕолорбут уже һааскыттан үлэлии сылдьаллар буолла. Сорох үөрэххэ барбатах оҕолорбут. Уолаттар бостууктар, кыргыттар ол дояркалыы сылдьаллар. Онтон ол биһиги үксүлэрбит даҕаны ол үөрэххэ барбыт оҕолор бары почти үксүбүт төннөн кэлбиттэрэ. Тоҕо диэтэххинэ онно биир эрэ үөрэххэ документ туттарар этибит уонна ол туохтара даҕаны кытаанах этэ. Үөрэххэ киирии аһара кытаанах этэ. Оны үксүбүт кылааспыт оҕолор бары үксүбүт да төннөн кэлбиттэрэ уонна ол пиэрмэ дьэ дьэ ол дайаакканнан киирэн үлэлээн киирэн барбыппыт. Би кылаас оҕолоро үлэлиирбитигэр уже биһигинэ выпусктар икки сылларын үлэлии сылдьаллар этэ. Уонна икки хотонунан дьэ хайдыһан үлэлээбиппит. Хата били биһиги дьолбуту оһорохпут. Комплекс хотоно аһыллан онно арыый туохха современнай туохха үлэ үлэлиир буолан дьолломмуппут. Онтон ол үлэлиир кэммитигэр ол биһиги комсом просто кулуупка араас бырааһынньык бары буолар этэ. Ону ол диэбэххэ олохтуу хасса да хойуккалы Үҥкүү-битии, оонньуу бөҕө буолар этэ кулуупка. Дьон ол диэбэппит иммит дьэ сылдьабыт олох уон хас хас сырдаҥал сылдьабыт уонна ол утуктаабытынан дьэ хотоммутугар ынахпытын ыытаххыбыт уон хасны күнүстэри дьэ утуйабыппа. Оны итиэн да барыахпыт хуа диэбит уонна хантан киэ буолла даҕаны дьэ иҥмиир кулууппутун ойо турабыт. Онтон туохха аны туран ол комсомольскай билиэппитигэр ол төһө ыанньыксыт хаччыта кып-кыра буоллаҕа дии. Төһө үүтүгэр гына кыһын буола почти ынаҕы ыамматтар. Дьон аҕыйах кэппиэккэни төлүүр этибит. Онно ол аны туран дьэ икки сылбытын бүтэрэн дьэ үөрэххэ барабыт диэн үөрэ-көтө сырыттахпытынан дьэ ити хаас этэ дуо? Аа дьэ тойоттор бөҕө кэллэр ол аҕана биһиги тойоттор диибит партком комсомол секретарэ Сунтаарга улууһугар бастакы комсомол секретарына ити Акимов Александр Константинович үлэлиир этэ дьэ олор кэллилэр элбэх буоланнар дьэ уонна кэлэннэр дьэ биһиэхэ мунньахтаатылар. Ол кэлэннэр буоллаҕына дьэ эттилэр үһүс сылын дайаакылыы хааларга кириэстээх оҕолоро ыҥырыы ыллылар. Онон эһиги эмиэ үс кинини өйүүр инигит үһүс сылынан дайаакылыы хаалыҥ диэтилэр. Ону биһиги ону боруоста дэлби хомойдубут даҕаны хоро-хороттору дэлби паникалаатыбыт дьэ. Ол хаана бир улахан киһи тылыттан таххыбаккын ба. Эттилэр да бүттэ. Инньэ гынаммыт дьэ бары да бары оттон үһүс сылын дайаакылыы хааллахпыт дии. Оттон ол эмиэ ол ынахпытыныан ол кулуубу кытта хайааммытча үлэлии хамсыырыттыбыт. Ол үчүгэйэ диэн били бары дьиэбититтэн сылдьыбаппыт. Биһиэ уопсай дьиэ тутан биэрдилэр ол хотоммут таһыгар. Били мантан сылдьаҥҥыт чугас буоллун диэн биһиэ уопсай дьиэ батарейынан ититиллэр уопсай дьиэ туттулар били чугастыы пиэн үлэлии китиэр чэпчэки буол диэн. Оны кыргыттаран били тус олоробут дьиэбититтэн тус олорор тэним үөрүү-көтүү курдук. Уонна химиир ол өр буолбаппыт дьиэбитигэр дьэ барабын химиир дьоммутун ахтан барабыт абаран аһылык аҕалабыт дьэ оннук дьэ. Уонна эмиэ били бу курдук эмиэ айан күрэхтэр буолла этэ Кириэстээххэ бараммыт эмиэ били концертыы иһин барар этибит нэһилиэгинэн иһин онно барытыгар кыттар этибит уонна били комсомольскай субботунньуктар иһин диэн буолаллар этэ онно барытыгар кыттар этибит. Арыт буолла били оскуола оҕолоро үлэлии сырыттахпытынан кэлэннэр ол биһигини кэлэн холбуйаллар этэ. Дьэ онно улахан үөрүү курдук буолар этэ. Бырааһынньык кэмигэр быһыылаах этэ. Уонна ол да кэмҥэ биһиги аһара өрөөбөххөбүт эмиэ ол куботунньукка туохха били күһүҥҥү туохха от игин хомууругар ол бу талах оккооһунугар иһин кэлэр этибит. Онтон дьэ ол үһүс сылбытын ол бүтэрэн бараммыт дьэ бары үөрэх туттарса барар буоллубут. Онтон ол сорохторбут ол ситэри үөрэммиттэрэ сорохторо ол били дьылҕабыт ыйааҕынан үксүлэрбит дьэ бары даҕаны үксүбүт тыһыынча тоҕус сүүс хас сыллаах аҕыс сыллаахха бары даҕаны ыал буолбуппут онон элбэх оҕо ити кэмҥэ били үөрэхтэн маппыппыт диэбит курдук. Аҕыйахтарбыт ол үөрэммиттэрэ. Ол биһиги бары үксүбүт даҕаны ыал буоламмыт ол оҕо төрөт уруу тэринэ олорбуппут. Оттон ол оҕо ыал буолан баран манна Тэҥкэҕэ көһөн кэлбиппит онно манна үлэлии кэлэр кэлэрбэр ити Маркова Валентина Николаевна миин кэлээппин кытта ыраата билсибитэ, комсомолга кэтээн үлэлиибин диэн. Онно манна эдэр ыччаттар элбэхтэрэ этэ уонтан тахха сүүрбэччэ бааллара да уонтан таххала бааллара этэ. Манна араас туохтар буолаллар этэ. Эми киинэ киинэ сылдьар этибит. Уонна ол бу оонньуулар, кулуупка араас мероприятиелар бары буолаллар этэ. Кэлин ити һыыйа умнуллан-умнуллан химэлиэн 1991 сыллаахха комсомол диэн уларты тутууларга 1991 сыллаахха комсомол диэн хуох буолбута буолбута буолуохтаах этэ ити кэмнэргэ. Оттон биһим ону ол диэбэппит биһиги дьэ урукку кэмнэрбитин дьэ ол бу пионер октябренок пионер комсомол кэминээҕи тылларбытын биһи бары үөлээннээхтэрим даҕаны бары истиҥник саныыбыт ким даҕаны ол урукку кэми куһаҕаннык санаабаппа барыта өйдөбүл буолбуппа үчүгэй үчүгэй. Үчүгэй санаанан барыта өйдөбүлүнэн хаалбыт диэн би ахтан санаан аһарабыт кылаанын көрсүстэхпитинээн дьэ ити курдук. Мин комсомолга 1980 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка комсомольскай бюроҕа комсомолга киирбиппит кылааһынан. Биһи кылаас төрдүөн этибит. Онтон дьэ бары онно уонтан тахха боппуруоска барыларыгар эппиэттээммит оттон комсомол үрдүк аатын ылбыппыт. Онтон 82 сыллаахха оскуоланы бүтэрэрбитигэр туох диэн этэй оскуола производство вуз диэн программанан туохтааммыт хопкуоска таххан үлэлээбиппит эмиэ кылааһынан мустаммыт ол хаххат үчүгэй баҕайыта бары хопкуоска таххан үлэлээн эдэр ыччаттар үөрэн-көтөн олох туох да проблеманы билбэккэ үлэлиир этибит Ол кэнниттэн үөрэххэ барыталаабыппыт, икки сыл үлэлээн бараммыт, икки сыл договордаах этибит, онтукайбытын толорон бараммыт, бары үөрэххэ бараммыт, оттон үөрэххэ киирэн эмиэ үлэлээн барбыппыт. Мин туохха агроном идэтин ылан бараммын эмиэ комсомольскай путевканан 1985 сыллаахха Сунтаар улууһун булбутум. Ону сорохтор Аммаҕа барбыттара. Мин тоҕо эрэ ол Сунтаарга кэлбитим. Ол хаҕана онтон дьэ ырыа-тойук Сунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа баар этэ дьону. Ону ыллыыллыбыт подругаларбынаан Сунтаарга тиийэн кэлбиппит. Комсомольскай путевканан. Онон дьэ үксүн үлэм киэнэ барыта комсомольскай путевканан буолан хаалбытым. Манна кэлбиппит. Онтаарга ол кэлэн бараммыт анаабыттара. Биһи икки кыыс, түөрт кыыс буоламмыт туох тэҥкээ кэлбиппит. Онтон икки кыыспыт Чурапчылар Чурапчыттан Чурапчы СПТУ-туттан кэлбиттэрэ. Олор эмиэ манна үлэлии хаалбыттара. Новгородова Новгородова Нина уонна биир кыыһым ким Новгородова Нина уонна Люда диэн кыс. Ол биирбит Өлүөхүмэ этэ. Онтон мин миин кытта кэлбит Үөһэ Бүлүүттэн Львова Саня бииргэ эмиэ манна хопхуоска үлэлээбиппит, ньирэй көрбүппүт. Сайыҥҥы өттүгэр ээ бороон көрөр этибит, бортортон аҕалан бороон, бороону манна туталлар этэ. Онно элбэх баай бороону манна көрөммүт наставникпыт Огдоос диэн эмээххин этэ, дьэ ол үчүгэйдик баһылаан-көһүлээн биһигини илдьэ сылдьыбыта. Онтон онно ол кэмҥэ мин манна туохтаабытым, комсомольскай секретарь буолан үлэлии сылдьыбытым. Уонна ол же кэмнэргэ 1900 88 сыллаахха депутатынан анаммын манна Тэҥкэҕэ үлэлээбитим. Онно үлэлиир кэммитигэр ити оскуола халхыытын туппуттара. Миигин кытта оттон онно депутаттар элбэхтэр этэ. Онно, онно ол сылга туох араадьыйа киирбитэ Тэҥкэҕэ. Аны кыргыттарбынаан манна үлэлээн бараммыт оттон эмиэ бары барбыттара атын сиргэ. Биһи буоллаҕына, аты мин хаалбытым манна. Онтон ыла сиһитин үлэлээн-хамнаан сылдьабыт. Кэнники ото комсомол үлэтэ диэн, комсомол диэн наһаа үчүгэй тэрилтэ барыта көхтөөхтүк, барыта үөрэ-көтө, үлэ-хамнас дьэ кыайыы тутуу бөҕө буолар этибит. Ханна мөлтөх баар, онно барытыгар саба түһэн субуотунньуктарга сылдьан, ол субуотунньукка барарбытыгар биир-биэс копейката суох үлэлиир этибит. Даже комсомольскайга, комсомолга өссө туох төлүүр этибит. Харчы төлүүр этибит, билиэттээх этибит, ол билиэппитинэн оттон үлэлээн-хамнаан сылдьыбыппыт. Оттон комсомол ыһыллыбытын кэннэ ол же темпабытынан оттон бу үлэлии сырыттахпыт дии. Ол оннук же темпанан биһи үлэлээн билигин бу алта уоммутугар тиийэ алта уоммутугар чугаһаан бараммыт ол да үлэлии сылдьабыт. Билигин иккиэн ИП буолан олорон ото бу улууска даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны оттон үүтүнэн хааччыйан олоробут. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы эдэр саас кэрэ кэмнэрин, комсомоллаабыт чаҕылхай сылларын өйдөбүлэ өйгө-санааҕа, сүрэххэ-быарга умнуллубат түгэн буолан хатанар. Комсомол ветераннара норуоту кытта бииргэ аан дойду бүтүннүүтэ билиммит улуу державаларын туппуттарынан киэн туттар бырааптаахтар. Комсомол күүрээннээх үлэтиттэн тирэх ылбыт дьоммут билигин да эдэр дууһалаахтар, араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Ытыктабыллаах комсомол ветераннара! Эһиги айымньылаах үлэҕэ күүскүтүн холбоотоххут, сахаҕыт сирин сайдар суолугар кылааккытын киллэрдэххит. Ыарахантан чаҕыйбакка, үлэттэн куоппакка, олох хардыытынан дойдугут сайдарыгар күүскүтүн уурбуккут, санааҕытын холбообуккут сыаналанан, үлэһит үтүөлэрэ буолан дьон махталын ыллаххыт. Доруобай, дьоллоох буолуҥ, эдэрдии эрчимнээх комсомол ветераннара! Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үүнэбин. Бу улуу көҥүл дьол, оннары көспүнэн кэлсэбин. Алай уоттаах суол.